Nyang keu geutimbôh fitrah lam TV nyoe. Haji rencana di mana? Boh rumoh nyan keuneuk ba. Kamoe di luwa nyoe agam nyoe saboh bujak Islam. Kan memang kabeh Teungku. Alhamdulillah, Teungku langkah dengan selamat ka troh bak kamoe. Alhamdulillah. Jinoe hai Teungku, dalam meutamong sigra. Betul. Selamat bahagia linto jiboh dalam perahu nyang keudua. Bila jibilang hai Teungku laôt nyang hijau, Nabi Tuhan beri rahmat. Bila adik-adik deungon cupang, Nabi Adam ngon Siti Hawa. Bila adik-adik deungon Fatimah, sabe lam gairah cinta-cinta. Umpama Muhammad deungon Khadijah, rahmat melimpah di negeri gata. Ujong gata rupanya kan lôn berterang pokok daerah tempat meruli baru gunong tempat temayung Tuhan muda. Dosa itu ulôn ingat ulôn amanat di gata, gata bukan lôn umpama susah tak guna banyak umpama. Untuk orang mana dulu umpama itu tua gata, pulang tu yang putih licin yang sama kau akhir di negara. Bukan tu itu kita. Berarti pak kamoe wahai Teungku linto droe beuet tangguang dan itu kata, guna tasayang uroe, bèk hana tawoe malam dua. Meunyoe tan tawoe sambil nyoe unggong, oh, malam larot sijuek di kita. Meunyoe sijuek u kita, kita tawoe sijuek angkot ayo tak dosa. Ya. Berarti pak kamoe wahai Teungku linto droe beuet tangguang dan itu kata, beuet tapoh-poh, beuet tageujeuet, beuet tasaleuem kita seudapa. Ureueng kita itu lemah lembut guna taturot khusus dan ikam. Dan masyarakat guna taikot, beuet taturot udép lam warga. Ho ka gata hai linto, walaupun bukan lôn bacut bak gata. Hati maja di awai phon kepada ulôn lôn keubah haba. Meunyoe ka patéh bahagia untuk menghadapi lôn gata binasa. Oh, demi tahun gata Allah, gata aduen lôn menjadi raja, gata ka tabu bak saboh dusun wajéb tatulông deungon tasaba. Teukeudi bala gata lam gampông gata aduen lôn boleh saba. Teukeudi rahmat gata lam gampông tulông-meutulông guna gata. Ureueng gata tulông-meutulông gampông bèk masa muka. Ureueng kaya keuneuk tinggai lam gampông nyang lé meuninggai bak ureueng muda. Oleh karena nyan nyang baju besar, inoe mantong meujumpa ka meulangkah u dalam. Sallallahu.